Sekarang kita lanjutkan pelajaran kita menulis pangukapon bidu 14 dalam aksara Batak Toba. Ini perikop yang pertama, na 144.000 nani doloksion. Ayat sada saat rodi ayat 5. Na 144.000 na didolok Sion sada 5. Kita mulai dari ayat 1. Dungi hubereng jongjong ma biru-birui, jongjong ma biru-birui, didolok Sion, didolok Sion, adong madongan na, adong madongan na 144.000 akanong tersurat guarna aka naung tersurat guarna dohot guarni amana di pardopahna sida, dohot guarni amana di pardopahna sida. Kita lanjutkan dengan ayat 2. Jadi hubege mas suara sian benua gijang. Jadi hubege mas suara sian benua gijang. Songon perhasak niai godang. Songon perhasak ni aek godang. Jala songon perlatas ni ronggur na gogo. Jala songon perlatas ni ronggur na gogo. Ya suara na hubigi suman nang tu perhasapion nyaka perhasapi, suman nang tu perhasapion, suman nang tu perhasapion, nang tu perhasapion nyaka perhasapi, nyaka perhasapi akana
mamalu hasapina. Aka na mamalu hasapina. Ayat 3. Didihun nasidado di endehon nasidado edena ibaru dijoloni habangsai dohot dijoloni parngolu naopati nang akka situai dan targuruhon manangise ede dang targuruhon manangise ede idaholan na 144.000 daholan na 144.000 akka naung ditobus siat tanoi akka naung ditobus sian tanoi. Ayat 4. Ima akan naso pasaur hodirina. Ima akan naso pasaur hondirina. Tu boru-boru akana marbaju donasida dihuton nasidado biru-birui manang tu dia peilau peilaho nasida doa kana tertobus yen hazul maun. Nasida doa kana tertobus sian hazul maun. Patumona anni debata dohot di biru-birui ayat 5. Idang adong jupang gabus. Dang adong
panggabus. Di pamangan nasida, di pamangan nasida. Dangadong agia aha. Lidang nasida. Perikop kedua, boa-boa ni tolu suru-suruan. Boa-boa ni tolu suru-suruan. Ayat 6. Sahat roh di 10 tolu. Ayat 6. Dungi huidama suru-suruan na asing. Dungi huidama suru-suruan na asing. Habang martonga-tonga langit. Habang martonga langit. Naupeop berita nauli. Na upeop berita nauli. Sisa liling-liling na. Sisa liling na. Si barita honon na. Si barita honon na. Tuaka pangisi ni tanoy. Tuaka pangisi ni tanoy. Tu saluhut bangso dohot marga. Tu saluhut bangso dohot marga. Tu saluhut bangso dohot marga. Dohot hata, dohot home. Hata dohot home. Ayat 7. Gugoma suarana madok. Gugoma suarana madok. Habiari hamuma debata. Habiari hamuma debata. Jala pasangap ibana. Jala pasangap ibana. Enu nga dapat tikini panguhumon na. Ay nu nga dapat tiki ni panguhumon na. Ni panguhumon na. Sobahamuma ibana. Sobahamuma ibana. Sitop palangit dohot tano.
sitopa langit dohot tano dohot laut rodiak kamu alaik. Dohot laut rodiak mual aik. Ini kita pindahkan ya. Ini di ayat 7 di sini. Paste di sini. Yang ini kita hapus. Sekarang ayat 8. Dungi mangihut masuru-suruan nasing. Dungi mangihut masuru-suruan nasing. Nama dok. Nunga pesan. Nunga pesan Babel na balga. Napainupon anggur harimason. Napainupon anggur pangarimason napainupon anggur harimason, bukan pangarimason ya. Harimason ni parmainon tu saluhut bangso Ayat 9. Mangihut matunasida suru-suruan na patuluhon. Mangihut matunasida suru-suruan na patuluhon. Namar suara nagugu madok. Namar suara nagugu madok. Molo adong halak na sumoba binatangi. Molo adong halak na sumoba binatangi. Dohot gobaranna. Dohot gobaranna. Jala nama jalo partinadani tu buhina. Jala nama jalo partinadani tu buhina. Jala nam majalo partinadani tu buhina.
manang tu tangan. Ayat 10. Iko minum do ibana sian anggur hari mason ni debata. Sian anggur hari mason ni debata. Naung pulin di padiri. Naung pulin di padiri. Tu panginumon ni rimasna. Tu panginumon ni rimasna. Jala sipa porsuk-porsuho do iwana. Jala sipa porsuk porsuhon do iwana. Di bagasan api dohot barerang. Di bagasan api dohot barerang. Di adopan yak kasuru-suruan. Di adopan niaka suru-suruan. Nabadiyai. Nabadiyai dohot di adopan ni biru-birui. Dohot di adopan ni biru-birui. Ayat 11. Menaik matimus ni haprosuhon nasida. Manaik matimus ni haporsuhon nasida. Haporsuhon nasida. Rodi saliling-liling. Rodi saliling-liling. Dang dapot paradianan. Dang dapot paradianan. Arian nang borngin. Arian nang borngin. Akkana marsoba tu binatangi. Akka na marsoba tu binatangi. Dohot tu gobaran. Gobaran. Rodiak kanong majalo. Rodiaka naung majalo. Partinadani gowarna. Partinadani gowarna.
Ayat 12. Disima Jupang habengeton. Disima Jupang habengeton. Niaka nabadia. Niaka nabadia. Akka na mangaradoti patik. Akka na mangaradoti patik ni debata. Patik ni debata dohot haporseaon ni Yesus. Dohot haporseaon di Yesus. Ayat 13. Jadi hubegema suara. Jadi hubegema suara. Sian benua gijang. Nama dok. Surat tonma. Martua ma akana mate. Martua ma akana mate di bagasan Tuhani. Di bagasan Tuhani. Olat nion. Tutu di dokter di. Tutu di dokter di. Masohot manasida. Manasida. Sian parukilon nasida. Sian parukilon nasida. Aina mangihut matu nasida. Aina mangihut matu nasida. Niula nasidai. Niula nasidai. Perikop ketiga. Tiki gotilon. Tiki gotilon. Ayat 4, ayat 14. 14. Sahat Rodi 20. Ayat 14. Dungi hubereng ma. Dungi hubereng ma. Adong ma obun sada nabotar. Adong ma obun sada nabotar. Jadi hudul ma di atas obuni. Jadi hudul ma di atas obun. Ini sahalak nasuman. Sahalak nasuman. Tu anak ni jolma. Tu anak ni jolma.
Namar tupal sere di uluna. Namar tupal sere di uluna. Jadi sasabi na tajam di tanganna. Jadi sasabi na tajam di tanganna. Ayat 15. Jadi ruar masuru-suruan na asing. Jadi ruar masuru-suruan na asing. Sian joroi. Sian joroi. Namar suara nagugu. Namar suara nagugu. Majuhut tunahudul di atas nyobuni. Manjuhun tunahudul di atas obuni. Suruhon ma sasabim jala sabihon. Suruhon ma sasabim jala sabihon. Jala sabihon. Anong nga dapat kigotilon? Ainu nga dapat kigotilon. Ainu nga masak si tutu? Ainu nga masak si tutu? Sigotilon na ditanoi. Sigotilon na ditanoi. Ayat 16. Gabe didabu nahudul di atas sobuni ma. Gabe didabu nahudul di atas ni obun ima sasabina tutanoi. Jadi disabi ma tanoi. Jadi disabi ma sabima tanoi. Ayat 17. Laos ruar ma suru-suruan asing. Laos ruar ma suru-suruan asing. Sian joro na di banua gijangi dohot doibana maniop sasabi natajom. Ayat 18. Gaberuar masian langgatani. Gaberuar masian langgatani.
Suru-suruan asing, suru-suruan asing. Namar huaso taringot tu api. Namar huaso taringot tu api. Jadi marsuara naguguma ibana. Jadi marsuara suara naguguma ibana. Maju-jauh depak. Maju-jauh depak. Sitiop sasabi natajomi. Sitiop sasabi natajomi. Didokma. Suruhon ma sasabim. Suruhon ma sasabim. Natajomi. Natajomi. Gotilima akka parbuani hawanggur. Gotilima akka parbuani hawanggur. Nadi tanoi. Nadi tanoi. Anunga malamun parbuena. Ainunga malamun parbuena. Ayat 19. Jadi didabu suru-suruanima sasabina. Jadi didabu suru-suruanima sasabina. Tu tanoi. Tu tanoi. Digotilima hawanggur ni tanoi. Digotilima hawanggur ni tanoi. Didabu matu bagasan. Didabu matu bagasan. Pangilangan. Pangilangan. Harimason nabulun. Harimason nabulun. Nadi debata. Nadi debata. Ayat 20. Di balian ni hutaima. Di balian ni hutaima. Didegei pangilangani. Didegei pangilangani. Gabe puas mamudar. Gabe puas mamudar. Sian pangilangani. Pangilangani. Sahat rodi. Sahat rodi. Kokang niakahoda. Kang ni akahoda. 200 paal dauna. 200 paal daun.
Sekarang kita sudah selesai menulis. Selanjutnya kita periksa dan kita baca kembali apakah masih ada kesalahan penulisan atau kurang pas penulisannya. Berikut pertama, na 140 4.000 na didulok Sion ayat sada sahat rod 5. Dungi hubereng jongjong ma biru-birui didulok Sion. Adong madongan na 144.000 akka naung tersurat goarna dohot goarni amana di pardopahan nasida. Jadi hubegema suara sian benua gijang songon parhasak ni aik godang jala songon perlatas ni rong guru nagugu ia suara nahubigi suman nang tu parhasapion ni akka parhasapi akka nama malu hasapina. Diedehon nasida edde naibaru dijolo ni habang sai dohot dijolo ni ini bukan no tapi ni ya, ni parngolu na opati nang akka situai dang targuruhon sini dang targuruhon seharusnya ini manang ya, manang manangise edei daholan na 144.000 akka naung ditubus sian tanoi ima akka naso pasaorohod dirina tu boru-boru akka na marbaju do nasida di huton nasida do biru-birui manang tu dia pe ilao. Ini bukan ba tapi na. Nasida do akan tartobus sian hajol maon patumonaan ni debata dohot di biru-birui. Dangadong jupang gabus di pamangan nasida. Dangadong agia aha lidang nasida. Perikop kedua, boa-boa ni tolu suru-suruan ayat 6 sahat rodi 10 tulu. Dungi huida masuru-suruan na asing habang martonga-tonga langit. Nau peop barita na uli si saliling-liling na si barita honon na tuaka pangisi ni tanoi tu saluhut bangso dohot marga dohot hata dohot home. Guguma suara na mandok habiari hamuma debata jala pasanga pibana ainung nga dapot tikini panguhumon na
Sobbahamu ma ibana. Sitoppa langit dohot tano dohot laut. Di sini bukan yud tapi tu laut. Laut rodi akka mual aek. Dungi mangihut ma suru-suruan na asing na madok. Sini masih kurang nga ya. Nunga pesan. Nunga pesan babil na balga. Napainupon anggur harimason ni parmainon na tu saluhut bangso. Mangihut ma tunasida suru-suruan na patuluhon na marsuara na gugu madok. Moloadong halak na so na sumoba binatangi dohot gobbaran na jala na majalo partinadani tubuhina manang tutangan na. Sini ka kurang tompi. Ikom minum do ibana sian anggur harimason ni debata naung pulin. Dipadiri ini bukan o ya tapi pa. Dipadiri tu panginumon nirimasna. Jala sipa porsuhon do. Sini kurang inani surat i. Do ibana di bagasan api dohot barerang. Diadopan ni akka suru-suruan na badiai dohot di adopan ni biru-birui. Manaik matimus ni haporsuhon na sida rodi saliling-liling na dang dapot paradianan arian ng borngin akkana marsobat tu binatangi dohot tu gobaran na rodiak naung majalo partinadaan ni gowarna. Disima jupang habengeton ni akkana badia akkana mga radoti patik ni debata dohot haporseaon di Jesus. Jadi hubegema suara sian banua gidjang namadok suraton ma mertua ma akan namate di bagasan Tuhani olat nion tutu didok todi masohot ma nasida sian paruk kilon nasida ay namangihut ma tunasida niula nasida. Ini bukan bia tapi ni ula nasidai. Perikop ketiga Tiki Gotilon ayat 10 rodi 20. Dungi hubereng ma adong ma
obbun sada nabotar. Jadi huddul ma di atas obbuni sahalak nasuman tu anak ni jolma. Namar tuppal sere di uluna. Jadi sasabi natajom di tanganna. Jadi ruar ma suru-suruan na asing sian joroi. Namar suara nagugu majauhon tuna huddul di atas obuni. Suruhon ma sasabim jala sabihon ainunga dapat tiki gotilon ainunga masak situtu si gotilon na ditanoi. Gaberidabu na huddul di atas ni obunima sasabina tutanoi. Jadi disabi ma tanoi. Laos ruar ma suru-suruan nasing sian joro ni joro nadi banua gijang dohot do ibana maniop sasabi natajom. Gaberuar ma sian langgatani suru-suruan na asing. Namar huaso taringot tu api. Jadi marsuara naguguma ibana majuju dopak sitiop sasabi natajomi didokma. Suruhon ma sasabim natajomi. Gotili ma akka perbue ni hau anggur na ditanoi. Anunga malamun parbuena. Jadi didabu suru-suruani ma sasabina tu tanoi. Digotili ma hau anggur ni tanoi. Didabu ma tu bagasan pangilangan harimason na bulun na di debata. Di balian ni hutaima didege pangilangani. Gabe puas ma mudar sian pangilangani sahat rodi kokang niak kahoda 200 paal dauna. Ini kelebihan A, satu aja hanya paal dauna. Oke, sampai di sini kita sudah belajar menuliskan dan memeriksa kembali penulisan kita tentang pangukapon bidu 10 opat. Sampai bertemu kembali dalam belajar menulis pangukapon bidu 10